Hace hoy 97 años, el 30 de octubre de 1910, muy cerca de aquí, en la calle San Juan, nació Miguel Hernández Gilabert, el oriolano más universal, el poeta del siglo XX, el poeta en el que vida y obra se funden y confunden sin impostura. Vida y obra, obra y vida, universales las dos. Su vida en esta ciudad, en Orihuela, su vida en este barrio, en la calle arriba, su vida entre estos muros, el Colegio de Santo Domingo, fuente inagotable de experiencias que hace posible que hoy, en pleno siglo XXI, que el mundo entero sepa que Miguel Hernández escribió aquí, en Orihuela, que escribió de la vida, del amor, de la huerta, del agua, del río, de las palmeras, de los limones, que escribió de la mujer, de la juventud, de la amistad, de la muerte, de la libertad. Orihuela, las oriolanas y los oriolanos somos hoy sus herederos universales. Le debemos a él, a Miguel Hernández, a su vida y a su obra, el mejor de los homenajes y reconocimientos. Le ponemos ya a su ciudad, a Orihuela, en el centro de su universo. Declaramos desde la unidad que Orihuela es a partir de hoy el centro de la vida y la poesía de Miguel Hernández, que Orihuela es su luna, que Orihuela es ya el rayo que no cesa. Un siglo de vida, un siglo de poesía. El 2010 será año hernandiano. Así lo han declarado las Cortes Valencianas y el Congreso de los Diputados. Año hernandiano en la Comunidad Valenciana. Año hernandiano en España, en su madre España. Y así, con orgullo, lo declaramos hoy en Orihuela, en su pueblo y el mío. Orihuela está poniendo todo su esfuerzo, su empeño, su compromiso y la ilusión de una ciudad volcada con su poeta, volcada con su perito en lunas. Nuestro reconocimiento y agradecimiento más sincero a la Fundación Miguel Hernández y a la Asociación Amigos de Miguel Hernández, pues especial iniciativa a la familia y herederos por continuar en su labor de fundir vida y obra y ofrecerla desde Orihuela al mundo entero. A todas las instituciones, al Gobierno de España, al Gobierno valenciano, a la excelentísima Diputación Provincial de Alicante, a todos los ayuntamientos hoy aquí representados, al infinito apoyo de instituciones, entidades y colectivos. A todos vosotros, gracias. Orihuela, 2010, será la luna en el universo del poeta, en el universo de Miguel Hernández. Un universo de cultura, pero un universo de oportunidades para esta ciudad. Un universo abierto a todos y para todos desde este magnífico rincón. Os invito a vivir, a soñar, a participar y a trabajar. A trabajar con Miguel Hernández para universalizar Orihuela, para universalizar sus tradiciones, su historia, su cultura y sus gentes. Y al trabajo también escribió Miguel Hernández. Entonad conmigo el himno quienes buscan su progreso, quienes en él todo lo cifran, quienes sienten el acceso de sus obras culminantes, quienes vais del pan en pos. Proclamad su recio influjo bienhechor. Él engrandece, él sublima y regenera, dignifica y enaltece. El trabajo es una escala para ver más cerca a Dios. Al poeta del pueblo, desde su pueblo, a 30 de octubre de 2007, la Corporación Municipal en Pleno, que me honro en presidir, declara el año 2010 como año hernandiano en Orihuela, su pueblo y el mío. Muchísimas gracias.